Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akka ara d-xedmeɣ i tṣebḥit. Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef JSK. JSK yerzan ar Beccar akken ad turar contre la JS Saoura. Nwala-tt tedda yiwet tkerrust igenni. Tkerrust n wuzzal. Wuzzal. Tkerrust n wuzzal yettafgen deg igenni. Timesrifegt, neɣ l'avion, ṭṭyara. Donc, tedda, tufeg deg igenni, tessaweḍ-iten ar Beccar, lḥemdullah, salamat. D takerrust n wuzzal igenni, neɣ timesrifegt n tkebbanit Tassili i tt-nwala. Yedda yid-sen, akken nwala yiwet la vidéo d-yeffɣen sɣur la JSK. Yedda yid-sen Weld Ɛli Lhadi, aselway, donc, aselway n la JSK. Ncallah ad d-terbeḥ, timlilit ad tewɛer, xaṭer tarbaɛt n la JS Saoura teṣɛeb, attan d tamezwarut i tqacuct n Tirɣuɣa, d tamezwarut. Donc, ad teṣɛeb temlilit, d'autant plus iseggasen iɛeddan, terbeḥ-aɣ dihin, terbeḥ-d dakini, terbeḥ JSK dihin, terbeḥ-itt dakini. Qqareɣ-d terbeḥ-aɣ, axaṭer win ki supporter JSK, mais normalement, un journaliste ur d-yeqqar ara akkagi. Bon, nenna-t-id, necceḍ sur le plan éthique, un journaliste ur d-yeqqar ara ad nerbeḥ, neɣ ad d-terbeḥ JSK, neɣ ad texṣer JSK. Ça la regarde, kečč tu es un journaliste, theddreḍ pour tous les publics, même wid n la JS Saoura. Donc, akkagi, mais maɛlic, nenna-t-id, on l'assume. Donc, imahat ad d-terbeḥ la JSK dihin abrid akini, xaṭer nwala-tt tetturar mliḥ, pourquoi pas. D acu nniḍen, d acu nniḍen, iḍelli tessufeɣ-d la JSK yiwen n wulɣu ɣef le centre de formation Iɛekkuren. Xas yebɛed Iɛekkuren, qqaren-ak, c'est un centre de formation d lɛali amer ad tebnu la JSK, c'est un projet, d asenfar ad xedmen, xaṭer ussan iɛeddan, Meddan Ḥakim, donc le directeur sportif, ihḍer-d ɣef le centre de formation, yenna-yak la JSK teḥwaǧ un centre de formation. Lweqt ideg fkan-as la proposition i la JSK bac ad tesɛu un centre de formation dihina deg Iɛekkuren, anda yella wakal, llan déjà des bâtiments construits, yella kullec dinna, mais d acu, yebɛed ɣef Tizi Wezzu, azal n 60 kilomètres neɣ i tebɛed, yebɛed n Iɛekkuren ɣef Tizi Wezzu. D acu, dinna, c'est pour la formation, neɣ ɛla ḥsab akken d-tenna la JSK deg ulɣu-ines, tenna-d d anadi, dinna ara d-ittili unadi n yimyuraren imecṭaḥ ifazen. Voilà, d aya kan a wen-d-iniɣ, aql-i ɛeddaɣ-d syakini, wwḍeɣ-d wakini d marché-nni de proximité i leɛmer ibeɛden ɣef temdint, d wakini. Ur ẓriɣ ara ttheggin dihina, ur ẓriɣ d acu ara xedmen deg ubrid-agi d-ɛeddaɣ dakini. Donc, yettawi akkagi. Voilà, ɛeddaɣ-d akka syakini. Ɛeddaɣ-d syakini. Usawen-inna ufiɣ-d, wwin-d des roulottes akkenni. Ufiɣ-d d'ailleurs yiwen yenna-d, anda tettedduḍ akka? Nniɣ-as ttedduɣ anda yehwa. Xaṭer nekki, je me sens libre. Nniɣ-as ttedduɣ anda yehwa.